Комиын республикаса челядь да том йӧз площадкаын воссис клуб боевых отцов. Тайӧ «Защитники Отечества» фондлӧн уджтас, мый отсалас спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн челядьлы, а нӧшта налы, коді веськаліс сьӧкыд оласногӧ. Туйдысьясӧн челядьлы лоасны торъя операцияын ветеранъяс. 11-сянь 18-ӧдз арӧса ныв-зонлы дасьтӧма торъя программа став гожся тӧлысь кежлӧ. Разработана целая программа. Дасьтӧма профподготовка серти дзонь программа, нӧшта спорт да медводдза военнӧй дасьтысьӧм. Тані тшӧтш висьталам и медицина йылысь. Ныв-зон юксясны группаяс вылӧ, быдӧнлӧн лоас ас туйдысь. Быд тшӧктӧм бӧрын лои гортса удж, мед сӧвмӧдны босьтӧм тӧдӧмлунъяс. А шойччӧм могысь котыртасны поход да туристическӧй ветлӧмъяс. На сегодняшний день уже 50 деток. Талун кежлӧ 50 кага нин кӧсйӧны пырӧдчыны программаӧ, мый дасьтӧ «Защитники Отечества» МВД-кӧд ӧттшӧтш. Ми кӧсъям пӧртны уджтассӧ не сӧмын Сыктывкарын, тшӧтш и став регионса муниципалитетын. Уджтас помасьӧм бӧрын быдӧнлы вичмасны пасйӧда кабала да козинъяс.